maklo seman-man mulih loken memek jai bape segar ya tuh jumah mudi mulih sing lapis apa kau negagapin mulih ragu seman-man gai kini Nai dong ini sebuka umah panake Nai nyen ya nak kelingsir tuh ye bapak jai meme teke lantang gati tuh nih margati omongan Kiji aja dadong nih Ki ngale bungalo halo ini sama panake nih halo pak mek nai ini pedalam gati nak kelingsir malu aja ngelalin raga mai pak oh untuk munyin panaki mai ngajakin malu Oh. kamu mai lan om belamur kini kalau kata ada Ki bapak ya memek sing orang lakar mai nenggak lu pak mek nenggak lu nenggak memek ini dong tekakan nih megak malu oh ini ih melangan nak negak mek kini sebelum ini sing ngenap apa aduh sing nyaurene megak malu kan seboren negak mare pak oh seken bapak bedak jogati bapak jalan maro jak memene orang ini negak Ki bedak di ngeh kaki sabar natut kuping bapan ini nak sube bongol sing ning apa sing kenapa mek nak belingsir ada nih on bapak ya memek ngipi apa nih ada tumben lali mai sampai subuh kadep aku subuh singidang ngarit lu ini bapak ya memek teke kenapa sih beli temen gati gelur-gelur buat tawangan deh yang mau gorengan mentut tinggalin nyen teke menyen nih beli bada bapak aja memek tuh matku pedidi sing ingetan bernyanyi mau lama gue yang beli nih sebuah seletiban yang sentai najak mulai jak beli kadang nak matuan sebuah amor nih makelu sentai bertepuk bapak jak memek kengken kabari nggak segar nung idang hangke nyen si ani menceng nih cari ceng-ceng kebes aduh tato nih matku aja mantu sing ada saling kenal mantune nih mek mantu pembantu kone dong tuh cai awak sing lah apa ngengken cai ngalih pembantu ini pembantu awak orangnya please akad sing dini bapak yang memang ngoyong men ini kenapa ya kan tiap hari lagi nepuk orang tua memang je tiap hari lagi nepuk orang tua tapi bisa malunan awaknya mati adik itu men kini ngempuk ibu teh aja ibongol me bisa tiap hari menek tensi awake sing adik itu lo idan ragel akar kini masih loh udah coba nyonyol makin minuman lu bapak ya memek nah ngoyong lupa nah me jarang aja minuman nah nanti yang menuju pak mek kangon kurang nyanyi agak stres-stresan bedi ini me pak nih apa kok apa tuh eskuod bapak beswod makan ini me eskuod me minuman apa genang memek nih pocon awaknya enak eskuod ulungannya sorry lo
Memek sing ngenut apa? Peninggalan memek ke subelamur. Isulung amin, sekolah waki. Tut, memek jak bapa kanggoan gejep dini nah. Lakar kalian mulai malu. Yang penting memek ninggalin cai segar subeliang kena memek ki. Oh, jadi mulai bapak aja memek. Nih, gesep kati bapak aja memek melali. Tut, bapu jani mulai malu ja memek. Manian ben melalui main. Nah, begitu ada-ada nama mena. Pak, melani aja memek nah. Ada-ada Pak, me. Beli. Bapaknya memek ada semua orang ya yang beli. Sing ruang ganti awak dini, sing anggap awak dari mantu. Nah, iya anak masuk ngajak bapak aja memek. Orang terima kasih sebelah lini mai. Nyai karena sebenawang. Memek sing ninggalin nyai. Sedangkan bapak sing ninggal munye nyai ini apa mau nyai sing dinge jawab apa do. Apa pengit bonen nih? Nih, pun mau pengorengan itu. Ini makanan namanya lengkuni. Beli ini. Pun betul pengorengan.